Sebelum saya mengaji ke situ, saya ditakut-takuti orang. Apa kata orang? Mengaji dengan Syekh Azra'i, Al-Fatihahnya 3 bulan baru pindah. Jangankan engkau Abdul Somad, guru engkau itu ada ustadz yang mengajar di Muallimin, dia membaca Al-Fatihah 3 bulan baru pindah. Jadi waktu itu saya pun membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selepas itu kata Syekh Azra'i, baca Alif Lam Mim. Hah? Dalam hati saya, kenapa tidak 3 bulan? Barulah saya faham, rupanya saya sudah lulus Al-Fatihah dari murid beliau, namanya Ustadz Armawi. Ustadz Armawi itu murid beliau. Jadi kalau sudah lolos tes yang itu, yang lain sebab sama dia. Baru saya paham, oh, maka saya baca Al-Fatihah sekali saja. Selepas baca Al-Fatihah itu terus kepada Alif Lam Mim, pindah. Tahun 1990 saya mengaji, khatam tahun 1993. Beberapa bulan selepas itu dia meninggal dunia. Datanglah emak saya membawakan kain putih, pulut kuning, pisau, mangkuk putih. Tradisi orang Melayu di tempat kami, kalau anak khatam Quran dibawakan pulut kuning, pisau, kain putih, mangkuk putih. Waktu itu Syekh Azra'i bertanya, "Hah, apa nih?" "Ini pulut Tuan Syekh." "Untuk apa pulut nih?" "Untuk dimakan." "Ini mangkuk ini untuk apa?" "Mangkuk ini supaya berkah." "Ini kain ini untuk apa?" "Kain ini putih, menunjukkan putihnya hati kami." "Pisau ini untuk apa?" "Pisau ini supaya tajam pikiran anak ini." Mak saya pun jawab, saya tanya, dia pun tak tahu, dia jawab begitu aja. Sebab tradisi kami dari dulu begitu. Tak ada Syekh Azra'i mengatakan mangkuk pulut kuning, mangkuk putih, pisau, bid'ah dan dolalah masuk neraka, tak ada. Dia tengok ini sebagai sesuatu yang baik, ini tradisi yang baik. Akhirnya selepas khatam Al-Quran, saya pun masuk ke pondok, saya teruskan mengaji. Maka selepas itu saya pun terus lagi mengkaji isi-isi Al-Quran. Kata mak saya, "Kamu kalau masuk belajar nanti ke Mesir, jangan pilih fakulti lain, pilih fakulti yang belajar Al-Quran." Nah, maka saya tidak ambil fakulti syariah, saya ambil fakulti usuluddin yang di dalamnya ada tafsir Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW. Bukan saya katakan syariah tak elok, syariah elok, fiqh elok. Saya pun banyak soalan jawaban fiqh, tapi karena pesan dia Al-Quran, maka saya banyak mengkaji Al-Quran. Lalu kemudian selepas itu, apa lagi yang perlu kita lakukan? Membaca Al-Quran tidak terhad pada umur. Beza dengan pendidikan orang putih. BA 22 tahun, Master 24 tahun, PhD 27 tahun. Dalam Islam tak ada. Utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Bukan hadis Nabi, itu ungkapan ulama dalam tafsir An-Naisaburi. Maknanya, tuntutlah ilmu dari buayan hingga ke liang lahat. Jadi tidak ada had batasan umur usia dalam belajar Al-Quran. Ada seorang orientalis. Oriental maknanya timur. Orientalis orang putih, orang Europe, orang Amerika yang belajar Islam. Dia orang putih, umur 60 tahun, masuk Islam. Lalu kata dia, bacalah Al-Quran dengan bahasa asli, original yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dibacakanlah Al-Quran. Maka kita pun membaca Quran. Man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuhu. Siapa yang tak berguru, maka setanlah gurunya. Membaca Quran tak boleh tak berguru.
Masuk Islam, cari Quran digital di aplikasi, download, lepas itu masukkan ke handphone, aplikasi Quran digital, buka Quran, baca sendiri. Alama, tulisannya alama. Tapi kalau berguru, alif lam mim. Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi komplain kepada guru dia. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, Syekhul Mufassirin, ulama ahli tafsir Kahirah Al-Azhar. Syekh, tulisannya sama, alif lam mim. Kenapa yang di juzuk 1 suara malaikat Jibril didengar Nabi, suara Nabi didengar sahabat, suara sahabat didengar tabi'in, suara tabi'in didengar tabi'in, suara guru kita dengar. Macam mana saya mengaji? Begitulah bunyi guru saya mengaji. Maka kalau salah guru, salah murid, maka kita betulkan bacaan. Ini sekarang banyak orang muda tak mahu belajar, sudah tua ingin mengajar. Taubat, pagi taubat, siang zuhur, asar mengajar. Musibah. Dalam Al-Quran bahasa Arab tidak semua syin mendengar orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam. Apa ni? Dalam satu ayat 4 huruf ini berjumpa. Walanabluwannakum kassarallahu amsala. Semoga Allah menghancurkan orang macam kamu. Baru kata dia, betul-betul, kalau begitu tak jadi. Kassarallahu amsala. Innallaha ya'murukum an tadhbahu bakarah. Innallaha ya'murukum an tadhbahu bakarah. Qaf. Rupanya dia tak suka dengan qaf. Susah ni. Kap saja semua. Innallaha ya'tadhbahu bakarah. Bakarah zaman dulu, kalau orang menimba lalu kemudian menarik timba ini berat, maka digantungkan putaran besi, apa nama? Ya itulah dia. Itu bahasa Arabnya bakarah. Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Allah memerintahkan kamu wahai Bani Israel menyembelih lembu betina. Bakarah, Allah memerintahkan kamu memotong besi penarik timba. Rubbatalil Quran wal Quranu yal'anuh. Berapa banyak orang membaca Quran dilaknat oleh Quran. Kenapa dilaknat Quran? Karena tak betul baca Quran. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak pernah salah. Kenapa? Karena tak pernah baca Quran. Lebih salah lagi. Lebih baik pernah salah karena membaca daripada tak pernah salah kerana tak pernah membaca. Mohon maaf, yang hebat dalam bahasa Inggris jangan tersinggung, jangan sakit hati. Bahasa Inggris elok. Bahasa Inggris adalah bahasa internasional. Tapi dalam bahasa Inggris pun ada makharijul huruf. Ada tha dalam bahasa Inggris. Mana ada huruf tha? Ada health. Dan organization. Cuba ubah health tu jadi health. How about your health? Health. Maknanya ada tha, ada shin. Mana? Workshop, shopping center. Tapi dalam bahasa Inggris tak ada huruf ain. Tak ada. I love you. Tak ada. Tak ada huruf bad. Tak ada huruf pa. Maka ketika orang membaca Al-Quran, semua potensi yang ada pada diri dia keluar.
Orang yang tidak pernah membaca Al-Quran, maka sama seperti orang punya handphone, ada MP3, ada MP4, ada editing, ada uploading, ada semua, tapi dia tak pernah guna. Yang dia pakai hanya merah tutup, hijau angkat. Merah tutup, hijau angkat. Dia tak pandai guna gambar, dia tak pandai guna edit gambar, dia tak pandai guna filter. 3 kali filter, muka muda 3 kali. Banyak jamaah ni jumpa saya, Ustaz, saya sangka Ustaz guna filter, kata dia. Wow, amazing. Nah, maka samalah dengan orang yang tak pernah mengucapkan. Maka ketika orang belajar makharijul huruf, dia sedang menggunakan itu semua. Itu kalau datang orang yang kena penyakit mental, dia pergi ke tempat terapi, menahan nafas, tarik nafas, pejamkan mata, dengar suara kicau burung dan gemericik air. Tahan. Orang sedang membaca Al-Quran menahan nafas, dan dia saat itu adalah orang yang sedang menyehatkan fikirannya. Mana boleh menyambung nafas ketika membaca Al-Quran? Walaupun nafas kita pendek, maka kita baca ayat-ayat pendek. Maka ada dalam Al-Quran waqaf wal ibtida, tarik nafas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Ternyata menghilangkan stres, depression, anxiety adalah terapi menggunakan nafas. Makanya banyak orang pergi menyelam, tahan nafas, hilang sama orangnya sekali. Alhamdulillah Ustaz Somad, suami saya pergi terapi menghilangkan stres dengan nafas, hilang sama dia sekali. Tidak ada jalan lain kecuali kembali kepada Al-Quran. Tak usah cerita tentang malaikat datang menenangkan hati, cukup dengan nahan nafas itu saja. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Belum lagi kalau memahami maknanya, belum lagi kalau malaikat datang, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, tak ada kerja lain, hanya membaca kitab suci. Ayatadarasunahu fima bainahum, baca ayat sikit, baca satu ayat makna. Nazalat alaihimus sakinah, kumpul baca Quran, baca makna sikit-sikit, 4 balasan Allah. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Wasyat bihimur rahmah, diliputi rahmat kasih sayang Allah. Hafat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat. Tulis yang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Berapa banyak membaca Al-Quran? Kanal Imamul Bukhari Al-Qur'ana fi Ramadan 60 khatamah. Imam Al-Bukhari mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan 60 kali khatam. Malam sekali, siang sekali. 30 kali malam, 30 kali siang. 60 khatamah, 60 kali khatam. Di mana kami boleh menengok riwayat ni Ustaz? Jangan-jangan Ustaz ni ambil sana ambil sini. Riwayat tentang Imam Bukhari sebulan 60 kali khatam ada dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala, ditulis oleh Imam Az-Zahabi, terpercaya dalam bidang hadis, orang yang paling kuat dalam meneliti hadis-hadis. Sampai-sampai hadis yang disahihkan oleh Imam
Al-Hakim tidak boleh diterima kalau tidak disahihkan Imam Zahabi. Riwayat ini terpercaya. Oh, ini zaman dulu Ustaz. Zaman sekarang mana ada lagi. Saya punya kawan masa belajar di Kaherah dulu. Serumah dengan dia. Kata dia, Somad, ya, tolong jangan ganggu saya. Bulan Julai, bulan Agustus kita cuti. Saya tidak ada tamu, tak boleh ada kawan ke rumah selama 40 hari 40 malam. Kenapa? Karena saya nak menghatamkan Quran 40 kali. Pesan guru saya dulu, kalau engkau hatamkan 40 kali dalam 40 hari, maka engkau tidak akan lupa sampai pada hari kiamat. Masih ada orangnya sekarang di Jawa Timur, di Jombang, masih hidup. Artinya zaman sekarang pun ada boleh menghatamkan sehari sekali selama 40 hari. Ada 3 ulama sama-sama pergi ke Makkah, satu rumah, satu bilik. Yang satu namanya Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali. Yang satu namanya Imam Yahya bin Ma'in. Yang satu namanya Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali. Tegak, ruku, sujud. Tegak, ruku, subuh. Dari azan Isya sampai azan subuh. Selesai sembahyang Isya di Masjidil Haram, balik ke bilik sampai azan subuh. Kata Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, iya, malam tadi saya tengok engkau tak tidur-tidur. Tegak, rukuk, sujud. Tegak, rukuk, sujud. Apa yang kau lakukan? Kata Imam Hambali, saya menghatamkan Al-Quran dalam tahajud saya malam tadi. Selepas itu Imam Syafi'i bertanya lagi kepada Imam Yahya, Yahya, malam tadi saya nampak kamu pusing kiri, pusing kanan, balik kiri, balik ke kanan. Engkau tak tidur? Kata Imam Yahya, saya sedang meneliti, research mana hadis sahih, mana hadis dhaif, mana hadis hasan, mana hadis palsu. Dapat saya 200 hadis malam tadi. Kemudian mereka berdua balik bertanya ke Imam Syafi'i, engkau kau tengok kan? Iya. Apa yang kau lakukan? Kata Imam Syafi'i, malam tadi saya mengambil dalil dari Quran, dari hadis, dari ijma', dari qiyas. Saya dapat 200 hukum hakam fiqh. Seandainya kita orang yang keempat di bilik itu, dan Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam Yahya bertanya, hai Abdul Somad, apa yang kau lakukan malam tadi? Saya akan menjawab, kerana kamu bertiga tak tidur, saya buat streaming malam tadi. Live. Cuba kita renungkan apa yang kita buat. Jadi bersyukurlah tuan-puan, pangeran-pangeran, pihin-pihin, datuk-datin semua yang diberikan Allah kesempatan umur panjang, dan umurnya itu berkah kerana bersama dengan Al-Quran. Duduk mengaji kepada guru, bawa anak istri, cucu, kawan, sahabat, menantu. Jangan masuk surga sendirian. Orang beriman tidak mau sendirian, dia ingin bersama-sama. Orang beriman kalau dia masuk surga nanti, dia akan tanya kepada malaikat, si fulan mana? Si fulan mana? Kami sama-sama bekerja dulu satu office, kami sama-sama satu college, kenapa sekarang tak ada? Kata malaikat, kamu naik pesawat terbang direct, dia transit. Di mana? Neraka jahanam. Itulah kenapa kita ingin menyelamatkan kawan, sahabat, jiran kita semua, supaya kita bersatu dalam mengaji Al-Quran. Masa lalu, masa muda, kita minta ampun kepada Allah, mudah dosa kita insyaAllah. Adapun yang kita perbaiki hari ini dengan mengaji Al-Quran, maka insyaAllah semua kebaikan-kebaikan dikhatamkan. Selepas khatam, ulang balik. Proses Al-Quran ini, ada setengah orang. Saya berjumpa dengan orang sudah tua, kata dia, Ustaz Somad, saya nak berhenti mengaji. Kenapa puan berhenti? Sebab saya dengar ada ustaz bagi tazkirah di TV. Apa kata dia? Orang yang baca Quran tak paham maknanya, tak ada guna. Terus, maka mendengar itu saya dah putus asa. Kalau begitu saya berhenti sajalah mengaji.
tangga. Tangga 1, tangga 2, tangga 3, tangga 4, tangga 5. Tangga 1, wa fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dengar saja. Sedang mendengar pun dapat rahmat. Naik kedua, iqra'ul Qur'an, baca Al-Qur'an. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, Quran akan datang pada hari kiamat. Syafi'an li ashabi, memberikan syafaat pada orang yang membacanya. Pertama mendengar, kedua membaca, yang ketiga faham. Afala yatadabbarunal Qur'an, kenapa mereka tidak memahami Al-Qur'an? Tuhid, ahlan wa sahlan, barakallahu, marhaban. Tangga pertama dengar, selepas mendengar membaca, selepas membaca faham, selepas faham mengamalkan, selepas mengamalkan mengajarkan. Selepas itu saya tanya, macam mana nak berhenti belajar Quran? Oh, rupanya yang saya dengar itu salah, Ustaz Somad. Saya sebenarnya sudah naik ke tangga yang pertama. Mendengar pun boleh, tapi jangan sebab saya malam ni cakap mendengar, yang sudah membaca turun ke tangga 1. Esok bila diajak mengaji, kita mengaji dengan Ustaz, saya cukup mendengar saja dapat rahmat. Mendengar dulu macam mana tha, macam mana pa, macam mana qaf, macam mana a, macam mana Allah, ada za, ada za, ada wa. Jangan sampai membaca ijazah. Apa ni ijazah? Selepas mendengar, meniru. Karena membaca ni meniru. Apa kata guru, kita tiru saja. Selepas membaca, la aqulu alif lam mim harf. Alif lam mim tidak dihitung kira satu huruf. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Walikulli harfin asyru amsalihha. Setiap huruf dibalas 10 kebaikan. Jadi ada yang tak lancar membaca Quran, itu pahalanya bukan makin sikit, makin banyak. Sebab kalau alam nasyrah laka sadrak sikit, tapi kalau tak lancar alam nasyrah banyak pahala. Walladzi yaqra'ul Qur'an, orang yang membaca Al-Qur'an, wa huwa alaihi syaq, berat, wa yatata'ta, yatata'ta maksudnya alif bata. Alif bata itu ta'. Orang alif bata sajim hakho, dia tidak alif bata. Terbata-bata. Wa yatata'ta, terbata-bata. Wa huwa alaihi syaq, berat dia membaca Quran. Lahu ajrani, dia dapat pahala kerana ingin bekerja keras. Al-jaza' ala qadril amal, balasan sesuai dengan kesusahan membaca Al-Quran. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, maka nanti Al-Quran akan datang memberikan syafaat. Ketika kita menghadap Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun, hari itu tak ada guna anak, hari itu tak ada guna istri, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Di antara yang datang memberikan syafaat adalah Al-Quran. Al-Quran itu akan datang nanti memberikan syafaat. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang mendapatkan syafaat Al-Quran, insyaallah. Ada syafaat Nabi Muhammad, ada syafaat malaikat, ada syafaat Allah, ada syafaat penghafal Quran, ada syafaat orang beriman, ada syafaat Al-Quran. Hadis tentang syafaat panjang dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Maka Allah pun memberikan syafaat dan Al-Quran memberikan syafaat. Makanya di antara doa khatam Quran, Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna
warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan. Makna jadikan dia sebagai hujjah, Al-Quran yang akan membela kita, menjadi hujjah, menolong kita menjawab ketika segala pertanyaan. Al-Quran yang akan hujjatan lana. Makanya di antara doa, Allahumma ja'alil Qur'ana hujjatan lana wala alaina. Al-Quran menjadi penolong ketika kita tidak boleh menjawab soalan-soalan daripada malaikat, daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika guru-guru kita para penghafaz Quran ini nanti diperintahkan Allah untuk memberikan syafaat. Wahai tuan-tuan guru yang hafaz Quran, kepada siapakah kamu ingin memberikan syafaat? Tentu yang pertama mereka berikan kepada ayah mereka, kepada ibu mereka, kepada istri mereka, kepada anak mereka, kepada murid-murid mereka. Maka semua murid-murid ini nanti semua akan mendapatkan syafaat insyaallah. Tapi tentu murid yang paling tua yang lebih dulu dapat. Maksudnya saya lah yang dapat. Itu sebenarnya cara saya supaya saya dapat doa dari tuan-puan semua. Kita ini masuk surga kerana rahmat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan karena amal. Wala anta ya Rasulullah wala ana. Aku pun tak masuk surga karena amalku, kata Rasulullah. Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih. Masuk surga karena rahmat Allah. Lalu apa hubungannya dengan Al-Quran? Al-Quran itulah yang menyebabkan turunnya rahmat Allah. Mana buktinya? Allahumma arhamna bil Quran. Turunkan rahmat engkau kepada kami melalui Al-Quran. Makanya dinding yang ditulis ayat Quran mendapatkan rahmat. Air yang dibacakan Al-Quran mendapatkan rahmat. Air yang dibacakan Al-Quran selepas itu ditengok dengan mikroskop, rupanya muncul molekul cahaya yang cantik macam bunga. Coba tulis di google.com, tulis di situ The Miracle of Water. Orang Jepun yang menemukan, bukan orang Islam. Rupanya ketika Al-Quran dibacakan ke air, maka air itu mengeluarkan molekul cahaya, airnya menjadi sehat. Dan badan kita ini isinya air. Badan kita ini isinya air. Kalau badan kita ini isinya minyak, kolesterol. Badan kita ini isinya air. Otak kita ini, isi kepala kita ini air. Ada 2 liter air di dalam. Itu maka berat. Saya ringan Pak Ustaz, berarti tak ada air lagi. Itulah kenapa kalau kita bacakan Al-Quran, maka air yang ada di dalam badan kita ini pun, kami buat seminar. Salah seorang, saya sebagai pembicara, salah satu pembicara dari Jepun. Pembicara yang dari Jepun ini pergi ke rumah seorang ulama. Di muka rumah ulama ini ada pokok mangga. Pokok mangga ini 2, satu sebelah kanan, satu sebelah kiri. Yang sebelah kanan ini mangganya lebat dan manis-manis. Yang sebelah kiri mangganya sikit, masam pula. Kemudian orang Jepun ini bertanya, tanahnya sama-sama di halaman rumah Tuan Guru, kenapa yang ini lain? Kata Tuan Guru, kalau saya lalu di pokok mangga ini, saya selalu bacakan Al-Quran. Rupanya di batang pokok mangga ini ada air. Air dari dalam tanah naik ke atas. Dibacakan ayat Al-Quran, pokok mangganya lebat dan manis. Yang terpikir untuk bertanya itu orang Jepun. Kita terpikir asal nampak makan buah mangga ini. Manis tak manis, habiskan. Mereka selalu berpikir, kenapa ini manis? Kenapa tak manis? Begitulah Al-Quran berpengaruh kepada air, berpengaruh kepada fikiran, berpengaruh kepada semua. Maka insya Allah dengan istiqomahnya kita belajar membaca Quran sepanjang hayat, mudah-mudahan kita semua mati dalam keadaan husnul khatimah insya Allah. Amin ya rabbal alamin.